inu munalibemo anali nakuti onse anati tonse kujipani tagwirizana kuti tituluke mu onse mu tonse achipani mwichi inu mulimo so pano ndi nene chonchi tindi constitution tindi constitution komanso agreement ija inetu achilimana ndionesa agreement ija line by line ndikuiwerenga line by line meaning yake line by line zili mutumu machokedwa mu alliance ndikuwaziwa angachoke anthu bwanji zonse ndikuzani ndikuzidziwa. That's why ndana kuti awu ndi abale anga onsewo zimene analankhula ndinamva anali konkuno timalankhulana so ine kuti ndiyambe kulankhula kuti apo tanapanga kuti kwa pakutero sizikhala bwino ndiye muziona tili ndi amalawi ochuluka amene akutionera pano pa akubayizika mwina amene ndikubayizikira ine pano ena liziko muno ena likunja agwiyezo kuti chani kuti ndimayankhula ndi president wa UTM ndiye ndevu zamwe wafusa kodi pano pa UTM ili patipati mgwirizano wake ndi MCP tiyayankhe kuti chani anthu amene inutu mwandipasa yankho kale mwanena kuti alipo ena akugwirizana zotulukazo kapena mwanjira ina ena akugwirizana ndi awa akuti tutulukewo ena akugwirizana ndi amayankhula njawala anani akuti tonse nene mafusa ali mutonse mu inunso mulimo so pano funso limene lolo before that question you actually said ku UTM kuli magawo awiri kuli magawo awiri ndikubwereza zatu zimene mwalankhula inu ndikira nimalize kuti ndiyankhe mene mwalankhulira kuli magawo awiri which means ena ana kuti tatuluka kuti mwauza kuti amene mwatuluka mundandana ni ukuku kukhala anthu ena muti sitinatuluke kupita ukuku kukhala anthu now amene ati tatuluka apita ukuku with leader ni ndani Michael Usi amene sitinatuluke with leader ni ndani Michael Usi. My job is to make sure that both come together. By doing that, I have to avoid responding to certain questions because by doing that, I may injure the very strategy that will bring the people together. So when muntu ukamadwala kuna kuti kodi amene wachira kuna kuti tukukaika opereka mankhwala usapereka muntu akudwala amene achira koma amene no amene mwasalanu simunanene kalikose kusala kuti kumene muliko amene analankhula ndi amene atulukawo so zimene zili malembedwa kuti tipite ma records tipeza kuti ndithu ma front page ma newspaper ma TV ma wireless UTM yatuluka zomwe zili ma records zinazo sizili ma records so pano pande kuti UTM inatuluka titenga zimene zili ma records chifukwa let me correct you kutuluka chipani kuchoka mu alliance or crucial decision yoti ipangidwe simatira pa CC pa central committee central committee pakala proposal and the proposal ya ku CC is never announced takatukhala ni ma central committee meetings ambiri anthu samaziwai we never announce why because imakakali pregnancy you can abort or ukhala ni mwana so because of that you don't announce kuti ife pakali panopa ku CC takambaza kutiza kuti it's pregnancy whose results you don't know. You're not trying to settle a piece of puzzle who's responsible or who's the answer no it's a proposal mukayipanga proposal ija mukaisunga mmaitana neki and the one calling neki yo amakhala president ndikuna kuti maganizo awawa so it goes up like that so pano apapa sindikufuna kulowa muzambiri I'm just illuminating process imene mwakhalira malingana ndi mmene ndo chimene tikunenera izi manifesto asa amene tinapanga ife ya UTM ndamene analowesa mboma whether they say it no or yes manifesto anthu ena anali high five amene timapasana moni oluka George ngati tili ngati moto ni ndani lero kumapasana moni high five ngati anthu ali mu ndege ndege zache zomwe zikugwesa anthuzi ife manifesto wa UTM afuna safune
ndamene anapangisa boma ili kuti alowe mmene ali pano ende amene anali manifesto a UTM ndipo akanakhala kuti amaziwa kuti ndale ndi chani dongosolo loyendesa boma ndi chani sakanabweranso siku la lero pamene mukupita kumapeto kwenikweni kukavota ndipo mukavotera UTM akana kuti akupasani ngongoli muzigulisa mabizinesi a mizimbe ngati anthu akugulisa mizimbe akugula mizimbe ya 3000 ndikumakhala 1 week mizimbe ya 3000 isanathe lero ndi akupasani kuti muzikagula mizimbe yambiri muzigulisa ndi ita UTM ndiye kumusauka kwa Malawi ma 72 million aja kungokhala ndivu ati kokapanga vote ife convention yathu tusidi osapitako ndi wantambala tikakhala ndi state yonse anthu akavota osati kuononga 72 million kuononga munthu kuti ati mukandivotere mpando oyendesa ndege mandege achopanda matayala mpando wacho oyendesa cha chabwino anthu amene akufuna mipando yache ya mtundu wanji yosaona nawo kudziko kuno kuti kuli chifunga ndege isapite kodi mmene amamuza Chilima kuti abwera ayimirire ziko kuno ataona kuti kuli chifunga saka nauza munthu inase kuyimirira Chilima ngati munthu akufuna mpando ku convention ndikuononga 72 million sana nene zimazo kuti kuziko kuno kuli chifunga mpando amene akufunafuna ziona chani because amene amakhala ndi masomphenya amadziwa kuti 1 seusuli bwino 2 ni nyengo ya chifunga kuchikangoya kumabwera chifunga ameso akananena kuti chikangoya kumakhala chifunga nthawi zonse ndiye kuti vice president sakanatani ameneyo sakanaenda ife UTM tikupemphani kuti nthawi inoyo tiyeni mukhale pamene mwakhala inupo ndipo mukhale odekha ifeyo yathu ikhale maona kuti chipani cha UTM chipite pasogolo ndipo tiyendere limodzi yes ata ukafisi anazaka mbaso mwambi wina asanjawala akuti nkhuku ya nzeru simasekerera pamene chimphamba chikuthanake. You see those two miyambi yes ndikuona ngati upita kumodzi bwana. Nkhuku ya nzeru yes simasekerera chimphamba ndio lapa kuti ndipezeni nkhuku. okay nkhuku ya nzeru ndimene ikulera ana akeyo. Yes. So in this case if you want to take UTM ndio ndi nkhuku ya nzeru ikhala kuti ndi ausi chimphamba ngati akhulupirira kuti achilimawo anachita kuti chimphamba chake chidagwira. Yes. Ndio kuti kumene kuchokera chimphambako Yes. nkhuku imene sikuyenda kukhala kumene Ikuyena izithawa kuti chimphamba tiyerekeze kuti interpretation ina ausi ngalafuna akhale nkhuku ya nzeru. Yes. Mmene aganizira a UTM yes asakhala kumene kuli chimphamba imene inachosa achilima asasekerera kuti akamba mwina zakwe MCP chabwino kuti mene mwina isitokhala kuti apapa iwe komweko yes kumene fero ganiza kuti chimphamba chija chatenga kanapiye kena ehe nde nkhuku ikusekerera kabweraso zatengaso atakaso anapiye wina. It could mean that ife tikafusanjawala mwina atuzazawo koma ife mmene tikumvera yes tikumva ngati choncho. So wanda ukaona ma statements awawa I'm telling you there are bordering on trust issues. tidakamba pano kuti There have been trust issues. UTM ndi MCP anafika ponena kuti tikumwera limodzi drink pano bodo lanu ilo ndifuna kata yemadzuko singateke Nyamula. nditenganawo kupita kutoile tikumeko ata undithirira poison uyuyu. You understand? So in such kind of a relationship, in such kind of a marriage, if anything silly whatever happens to your opponent amanena kuti umamukira ufiti wina kucha. That's the problem. Anjawala anena kuti Yes. mkango ukafa ana mkango sangaleredwe ndi fisi. Unpack it for me. Mkango wafa nde kuti ndiye sandachilima. That one no brainer. You don't need to go to If university to understand. I agree with you. Yes. Sinakapochoka pano osayesa kumasule zimene ukanisa. No. We try to interpret it. Yes. Give meaning. Mkango ukafa. Anina chocho. Ana mkango sangaleredwe ndi fisi. Mkango mene unafa ku UTM ndi achilima. Mkango. Yes. Ndi achilima. Ana ankango wa amenadalowa mmawe mwa achilima ndani. Ndi ausi. Ndio kuti atoka ausi awapata private. Adajipo.
Ajawala. Aya Ajawala. Ajawala. No, if it's us thinking. Kuti miyambi imakani matatauzo. Palibe mwambi umene umakunenera mwambi. So musamaone ngati kuti face tikumva muyambi. Kango umene udafa. Yes. Udatisiya ku UTM. Ndi malemu achilima. Ndi ana nkango. Wacho amene akulera ndani no. But it could be two things. Yeah. It could be kuti ukuku tukambaza mwina ndi iwowa kapena achilima anali kwa alaya siko. Ndesa angateredwe ndi MCP. Kuti MCP ndi fisi. It's possible. Kuti nkango wathu umene umatirera kuti khali ku MCP. Nde pano pa fisi which is MCP. Ngatirere. Yes, so we can have tita ukandi afisa wins. Atokala kuti fisi ndi MCP. Kapena fisi ndausi. If we are to interpret in our own meanings, it could mean that. Anjawala dafusi. Dafusi kodi anjawala fisi ndi ndani. Nkango ndesiti kufunga fisi ndi ndani. We need to know fisi amene yamena kulera ana nkango. The hyena. Wamyambi. Wina line ntiko zulo. Yes. Ata ukafisi. Anazaka mbaso mwambi wina sanjawala akuti